Para Purna Bakti Universitas Udayana sudah mulai berangkat dari Sudirman menuju Pura Hyang Api. Kita berada di bis nomor 1. Bis 1. Wéh, yang di belakang sedang ngambil ban. Halo, Pak Sadio, Pak Sadio. Oke. Inggih. Kaping ajeng titiang jagi pacang nyinahanga riin nggih, mangda sauninga sami. Titiang mapesengan I Nyoman Swasta nggih, titiang dados pangayah riki bendesa Desa Adat Kusa. Riki ring sebelah kanan titiang riki jero mangku nggih. Jan Banggul Ida Betara riki ring Pura Hyang Api nggih. Dane riki merucutan nggih, napi pamargi ring kanjakan wenten penangkilan napi saluire nggih. Nah, mangkin lugrayang titiang nggih, lugrayang titiang jagi pacang matur nggih, matur-atur samatra nganinin inggihan kawentenan Pura Hyang Api puniki magenah ring Desa Adat Kusa nggih. Duaning niki Pura Hyang Api niki menawi sampun wenten niki duké sampun riin kenten nggih. Pamekasne nggih, pamekasne puniki perjalanan Ida Betara Geni Jaya nggih. Ida bersentana riki ring Pura Hyang Api, pamargi puniki wenten pamargi patoyan lan aci kuburan nggih. Rika aci kuburan punika sampun tradisi budaya nggih, nika turun tumurun saking para leluhur nggih. Pamekasne aci kuburan punika ngawit rahina Kuningan nggih. Tumpek Kuningan kantos niki Tumpek Krulut, asasih nggih, asasih riki sangkaning pamedek-pamedek saking dura Desa Kusa nggih. Rika ngwentenang, rika kecap membayar kaul, membayar sesangi nggih, membayar utang nggih. Rika nganinin inggihan pamargi aci kuburan nggih, menawi pratiwimba nggih, menawi riki wenten panjak Ida Betara saking dura desa, riki wenten pamelihara wewalungan nggih. Pamelihara wewalung punika raris katibenan sakit nggih. Raris saking genah panjak Ida Betara nunas ica, pamekasne ring Ida Betara riki, nganinin inggihan wewalungan drué nggih, menawi katibenan sakit raris nunas ica mangda wewalung punika mawali kenak nggih, raris kenak, raris si pamedek punika nglantur riki membayar kaul nggih, antuk riki ngwentenang aci kuburan nggih, aci kuburan, raris tangkil ring kanjakan punika Niki aci keburan niki boya judi nggih. Niki wantah madasar antuk aci keburan punika raris mamargi ring jaba nggih, ring jaba bakti punika nglantur niki ka utama medala. Sampun kénten raris wusan pamargi aci keburné punika raris nangkil ring jeroan nggih, nunas ica duaning wewalungan dué sampun kenak mawali nggih, sampun becik kénten. Marasa garjita pisan titiang, riantuk sangkaning sih pasuécan Ida Betara sesuunan riki sugra titiang. Sané mapariar Pura Hyang Api. Gumanti sampun sangkaning sih pasuécan Ida, prasida titiang sareng wrata tama unud pedek tangkil di galah sané mangkin punika. Iwau sampun raris kaonék kapanikayang olih dané pamucuk iriki. Indik kawéntenan pura dué sugra nunas ica titiang purun matur sangkaning pangubakti indik Pura Hyang Api. Napi mawinan antuk 6 bulan sané lintang titiang matur ring api sugra saji, Pujana sugra umum Komang Apel, manahé mangda uning pura-pura sané madué historis kakunaan. Napi mawinan sapunika? Ampura, niki pendarma wacana sering Pak Tut Mito bersai dharma wacana. Sedurung abad ke-16, ampura yén iwang. Nak durung pura punika linggih Ida Betara. Kantun digunakan basa gado-gado sebagai tempat manusia tanda kutip. Ling Arsapura, Swecapura, Amlapura, Mangupura nika masih manusia. Artinya kan kerajaan. Sapunapi sampun sapamadegan sugra Ida Dalem Waturenggong, tedun Ida Betara sugra lelangit sareng sami menawi Ida Dane Hyang Widhi. Disampun Ida nata, Ida mapakayun harus aduh, yén kéné dija ya linggih. Sugra Widi Déwa dalam konteks niki. Ida nata pura anggén genah linggih Widi, puri anggén genah linggih kemanusiaan. Lahir Puri Klungkung, Puri Denpasar, nika beda. Sedurung pura nika linggih Ida Betara ring jagat Bali, napi? Hyang. Mawinan hyang ke tempat suci atau kahyangan, tempat yang disucikan. Nika dumun namanya Hyang Api, Hyang Teba, Banua, muah sapi-napi nika Pak Rai ampun magaé dinas kebudayaan ampun apal kan. Nika ketah kabaos dumun ampun wénten pura, raris wénten, raris tatanan pura niki, nika pamargi mawinan niki pura dué sugra Pura Hyang Api. Yang kasar kan suci-suci pura nika ngambil bakal, Hyang Api ini pemujaan saking zaman dumun sampun wénten. Kaping ajeng ring Pak Ketua, Ketua Suka Duka Pensiunan Unud dari tahun 2007, Bapak Nyoman Arka, Jero Mangkun titiang. Kaping ajeng titiang ngaturang suksmaning manah, riantukan para semeton sareng sami sampun prasida rauh iring titiang ngaturang persembahyangan iriki ring Pura Hyang Api ring Klusa. Inggih, Ida Dane sinareng sami sane sampun prasida nyarengin kegiatan Tirta Yatra puniki. Riantukan iraga sareng sami sampun suwe nenten kacunduk, ngiring ja sareng-sareng saling mendoakan, mangda iraga sareng sami prasida ngamarginin kauripan niki sabecik. Antuk puspa panganjali. Om Swastiastu. Nah. Suksma atur tiang ring prajuru sekretaris Suka Duka Pensiun Unud. Titiang dados nganti sepatutne, nganti Gusti Ngurah Putra. Jeg serahne ke tiang, yen tiang sing nyak tahun 11 tuh, 2011, yen tiang sing nyak biasa, tiang jeg nyak gen biasa, ya. Sing nyak, ya, gen sing nyak. Yen sing nyak. Ring panglingsir titiang prajuru Suka Duka Pensiun Unud. Jero mangku sareng sami, Om Swastiastu. Sané gumanti wangiang titiang Purnawirawan Bahasa Indonesia menawi wrta tamu titiang saking Unud. Lanang istri gumanti sida sampun rauh iring titiang mabakti sami-sami. Iwau sampun konék kawéntenan suka duka dué sampun ngawit 2007. Duk nika titiang kari aktif suka duka di Unud bareng ngrincikang sapuniki. Iwau sampun konék ampura yén sapunapi pertimbangané titiang ditunjuk, mangkin titiang matur taler, sepatut titiang ten dados prajuru, yén rereh pensiun tiang kan ten pensiun Unud titiang. Nah, status jujur tiang matur, titiang ten pensiun Unud status tiang, tiang pensiun Kopertis, ora lekad tiang di Unud, kénten. Kan mana seuning ya, kan? Nika mawinan dados titiang kan rereh dan di prajuru sané wantah uwat Unud, pensiun di Unud, sapunika manah. Titiang ten makelit kalau dados nolak, kénten. Ten makelit kalau nolak. Kéwanten sapuniki. Duaning yén titiang nolak, titiang masih kaon. Titiang sampun saking dumun, ngiring panglingsir sareng sami. Ten nika anggén tiang dasar, duaning titiang pensiun ring Kopertis, wénten titiang sareng kaduk bakat lumu bareng maseka. Nah, yo mata titiang kal sudi, yén cumpu dané titiang kan ten purun, antuk ketambat titiang aja liu akéh wénten calon-calon, sapunapi menika. Yén titiang ditunjuk sapunapi, angkat. Wénten titiang ditunjuk, titiang taler kal nunjuk orang, sira tunjuk tiang ampun masih mau pamit. Nah.